Эти морщины на лице и на руках – символ мудрости, пройденных сложностей, испытаний и борьбы. Фатиме Исмаиловой 83 года. Она родилась в 1941 году в селе Кокташ под Судаком в семье Ибраим и Гульсум Исмаиловых. Среди четверых детей Фатиме Хартана была самой младшей. Qaç aylıq edim, onı bilmeymen, Köktaşnı nemseler bombalağanlar. Bombalağan vaqıtında naseleniyeni çıqarğanlar, obyavit etkenler, kimni qayerde qayday tuvğanı bar, barıñızlar dep. O bomba başlağan soñ babam qorantasını alıp Melihova, Tekiyege köçeler. Bitam onda yaşay edi. Ana onda soñ babama bir ev bergenler. O evde yaşadıq. Babam aytqan, endi cenk bitse, balalar degen, qaytarmız inşallah üyümizge degen. Семье Фатиме Хартана вернуться в родной дом в Кокташ так и не удалось. Депортация 1944 года коснулась ее так же, как и весь крымско-татарский народ. Тогда ей было всего три года. Ужасы высылки и изнурительную дорогу в товарных вагонах Фатиме Хартана помнит из рассказов матери. Evde tizem bizmen edi, çünki Tekiyede o oca bolıp çalışa edi. Eki, bizde dört bala, eki daa anam, babam, yedi, yedi can bolıp çıqamız, çıqqanmız. Tekiyeden çıqqanmız bizler. Mingen vagonımızda üç kişi ölgen. O ölgeninde bir ostanovkağa toqtağan vaqıtında tüşip aqaylar cıyacaq bolğanlar, netken bir danesi coyulğan. O soñ ekinci stantsiyağa kelgen vaqıtında tapılğan, kelip şo poyezdğa, şo vagonğa mingen. Спустя 18 дней семья Фатиме Исмаиловой прибыла в Кашкадарьинскую область Узбекистана. Özbekler ekinci başta qorqqanlar, qorquzğanlar olarnı, alelem üç közlü kişiler kelecekler, palen etecekler dep lafın eşite edim. Başta netmegenler. Soñ, soñ Bizni, qartlarımıznı oquğanlarını körip, namaz qılğanlarını körip, musulman ekenler bolar dep, soñ yapışıp başlağanlar. В первые годы в ссылке крымско-татарский народ умирал от невыносимых условий жизни, голода и изнурительного труда. Страшная болезнь настигла и Фатиме Исмаилову. Açlıqtan, açlıqtan ötmek, ötmek dep ölip ketkenler, dep ayta edi anam. Özbekistanğa kelip ayaq basqanıma hastalanğanman men. Eki yıl hasta qolğa almağa qorqa ekenler. Suyegi tarqalıp keter bu balanı dep. Özbek nede kolhozda bolğan soñ eki terekke arqan ip baylap, ortasına adyal qatlap sala ediler. Eki çetine tayaq sala ediler, anavı sılçıp tüşmesin dep, tayıp tüşmesin dep. İçine de bir minderçik töşep yatqıza ekenler, ana şunday yatqanman men. Eki yıl anam qoluna alalmağan meni, bunı suyekler tarqalıp keter dep. Soñ onı köp ayttı anam. Qoñşumız malını soyğan da, dört ayağını da bizni qorantağa bergen. Qorantası balaban dep. Ana şu malnıñ bir ayağı bu balanı qutarıp qaldı degeni laf edi. Судьба продолжала испытывать Фатиме Исмаилову. Ее семья скиталась в местах ссылки. С детства она бралась за любую работу. Pek köp yer deñiştirdik, balam. 52-nci yılğace bizler on eki dane evdi deñiştirgenmiz. Anay bere edi bizge boğçalarımıznı, boğçaçıqlarımıznı özümiz alıp kete edik, maşina bolmasa, araba bolmasa. Ana balaban şeylerni aqaylar bir çare etip ketire ediler, urbalarımıznı özümiz alıp kete edik boğça. O qaç üy deñiştirgen bolsaq, alay menim közüm aldında kartinkaday tura. Фатиме Исмаилова окончила 7 классов, прошла курсы медицинской сестры. В 1962 году она встретила своего спутника жизни, Недима Тасинова. Этот эпизод жизни Фатиме Хартана вспоминает с улыбкой. Yañı yıl встречать etmeye yaşlar toplana ediler. Ana onda yerde körüştik. Tanış boldıq. Tanış bolğan qızı bar eken. O qız da menim podrugam edi. O alıp ketti meni. Fatime dedi, keteyik. Onda alay özümizniñkiler bolacaq. Ana bardıq. A o yerde o, o qızın da planı deñişti, bu kişiniñ de planı deñişken. Ana, şay etip, işte qısmetim eken. Böyle edi. Böyleni istedim işte. В 1965 году Фатиме Исмаилова и Недим Тасинов создали семью и стали родителями пятерых детей. Они уже вместе мечтали вернуться на родину. Ссылки, разговоры о Крыме не прекращались. Babam cılay edi, ğarip köp sozmay edi. Qısmet etmey kelgen eken. Ana, kim qayda yaşağan, kim qayda işlegen, alayı şonı añay ediler. Vospominaniye. O bek aruv şey edi. Biz de oturaydık, masal, kak budto bı masal qulaq salamız. Vatan, Vatan, Vatan dep bütün vaqıt şu Vatannı añaydık. Мечта вернуться в Крым сбылась спустя 44 года. 1988 год Фатиме Исмаилова вспоминает с волнением и трепетом. Men o vaqıt o qadar bir aruv şey duydım, aytalmayman ne duydım. Samolöttan tüşkende endi men kak budto bir Körip kelip kelgen vaqtımda bek ağladım Köktaşqa. Семья обосновалась в селе Мушаш, ныне Вишенная Белогорского района. Фатиме Исмаилова – символ стойкости и женской мудрости. Несмотря на жизненные трудности и испытания, вместе с Недимом Тасиновым они прожили в браке 59 лет. Она охотно делится секретом счастливой семейной жизни. Alayından yahşısı sabır etmek. Aqayını kak aqay ürmet etmek kerek. Aqay da apaqayını kak apaqay ürmet etmek kerek. Balalar ösken soñ, soñ o bek yahşı qolaylı bola eken. Balalar ortağa kireler, ana aytacaq lafını da unuttırtalar, nerva da uçıp kete. Сегодня у Фатиме Исмаиловой и Недима Тасинова пятеро детей, 15 внуков и 19 правнуков. Радость ей приносят жизнь на родине и любовь близких. Taşını, toprağına aşıq bolğanday boldım men. O qadar sevdim şu Qırımnı. Menim birinci arzum şu balalar teran yaqın bolıp da şolarnı sıq-sıq sevip tursam dep, şu menim arzum. Bek sağınaman. Bala bek seve edim men. Endi kene de sevem ya.